Ааһан эрэр 2023 сыл Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр өлгөм үүнүүлээх, өҥ быйаннаах дьыл буолла. 33 200 тонна оту оттоон бэриллибит былааны 105% толордулар. Сиилэскэ былаан 1900 тонна эбит буоллаҕына, уопсайа 2400 тонна сиилэһи уктулар. Улуус үрдүнэн бурдук үлэтигэр уопсайа 5 улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыба кыттан үлэлэстэ. Быйыл бурдук үүнүүтэ үчүгэй буолан, ортотунан 1 гектартан 12-13 центнери ылан былаан баалабайынан 4200 тоннаҕа тэҥнэстэ. Эккэ-үүккэ оҥорон таһаарыыга былаан барыта туолан, хаһаайыстыбалар кыстыкка бэлэмнээх киирдилэр. Быйыл улууска үс сылгы баазатын, үс саҥа хотону, икки бурдугу харайар ыскылааты тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Ону таһынан оттон быйыл үрдээбэх үлэлэр бардылар. Ол курдук оттон коммопозуста программатынан эмиэ үбэчэ техника ыллыбыт. Ол курдук ол иһиттэн 13 трактор ыллыбыт. Ити лизинговый икки трактора, 10-11 коммопозуста трактордара. Ону таһынан бу навесной техникалары эмиэ ыллыбыт. Оттон сыалам Амма улуугар куһаҕана уһул буолла диэххэ наада. Туох баар параметр барыта туолла, ол гынан баран бүгүн хаамай туолбата параметрбыт диэн сүһүөх санаа кыччаата.